bahwasanya pandangan hati kepada sahabat dan perpegangan hati kepada sahabat itu adalah syirik pada tauhid. Karena di dalam ilmu tauhid bahwasanya masih wallah tidak memberi bekas sama sekali. Itu dalam tauhid. Nah, sedangkan usaha akhir ini termasuk masih wallah. Wattafaqula atau kepada anna mulahadata tadi. Wattafaqula anha bil kulliyah ta'nun bis sunnah wa qadahun bis syar'i bermul dan pulang. Kalau kita itu meninggalkan sama sekali lawan sabab tadi, usaha ikhtiar itu dilapas sama sekali, itu hukumnya merusak akan sunnah dan merusak akan syariat, menjadi orang Jabariyah, bukan lagi ahli sunnah wal jamaah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Amma ba'du, qala thumma huwa syaqqun min haitsul amal. Di atasnya itu fa inna tawakkula manzilun min manazilid din wa maqamun min maqamatil muqinin, bahwa tawakal kepada zat Allah itu adalah satu tempat penyinggahan daripada tempat-tempat penyinggahan agama Islam ini, dan satu makom daripada makom-makom orang-orang yang sudah mempunyai keyakinan. Artinya bukan tawakal itu menjadi tujuan kita, sebab itu adalah masih di tengah jalan. Kemudian wahwa fi nafsih, tawakal itu dirinya, tawakal itu ghamidun, seperti sesuatu yang sangat dalam. Artinya sulit lah, sesuatu yang sangat dalam. Min haisul ilmi, dari jihad ilmu. Artinya tawakal itu termasuk ilmu yang sangat dalam. Tiap benda yang dalam, malih benar kita mendapatinya itu tadi. Wa wajhu umudihi apa wasyak summa huwa syaqqun min haisul amal. Selain daripada mengetahuinya itu sulit, mengamalkannya lebih sulit lagi. Wa wajhu umudihi min haisul fahmi, dan jalan daripada ngalihnya tawakal itu dimengerti anna mulahadatal asbabi wal i'timada 'alaiha syirkun fit tauhid, bahwasanya pandangan hati kepada sabab dan perpegangan hati kepada sabab itu adalah syirik pada tauhid. Karena di dalam ilmu tauhid bahwasanya masih wallah tidak memberi bekas sama sekali. Itu dalam tauhid.
Nah, sedangkan usaha akhir ini termasuk masih wallah. Wattafaqula akab kepada anna mulahadata tadi. Wattafaqula anha bil kulliyah ta'nun bis sunnah wa qadahun bis syar'i bermul dan pulang. Kalau kita itu meninggalkan sama sekali lawan sabab tadi, usaha ikhtiar itu dilapas sama sekali, itu hukumnya merusak akan sunnah dan merusak akan syariat, menjadi orang Jabariyah, bukan lagi ahli sunnah wal jamaah. Kalau ahli sunnah wal jamaah, hamba itu mempunyai usaha ikhtiar tetapi tidak memberi bekas, itu di dalam hati. Lantaran di hati tadi ada ilmu tauhid ini, lalu waktu orang ini berusaha, nang dipegangnya itu zat Allah, bukan inya berpegang kepada si usaha ini. Jalannya berpegang kepada Allah, mata hati ini melihat Allah, jangan melihat usaha ikhtiar ini. Apabila tali hati usaha dan ikhtiar, pasti kita pegang usaha ikhtiar. Maka memegang usaha ikhtiar ini hukumnya syirik pada tauhid. Melapas sama sekali usaha ikhtiar itu merusak syariat, jadi Jabariyah. Nah, inilah jadi hukumnya tauhid atau tawakal ini memang sulit. Usaha ikhtiar kalau pinata pingkut di usaha, kada usaha lalu dia disuruh oleh Tuhan. Nah, di sini lalu membagi dua ini ngalih. Usaha tetap jalan, pegangan hati kepada zat Allah. Buktinya apabila berhasil kada gembira, apabila lucu kada sakit hati. Bukti orang menang tawakal pada Allah. Misalnya lading lawan iwak, lading itu lalu dianggap ke iwak tadi, lalu disayatakan itu kan usaha, menyayatnya kan usaha. Nah, itu lading ini adalah masih Allah, lain dari Tuhan. Iya tak? Iwak pang lain dari Tuhan. Apabila lain dari Tuhan, sifatnya daib. Lading daib, iwak daib juga. Daib lawan daib dikawalkan. Nah, munnya daib sama daib adalah situ mudarat. Mudarat itu adakah? Ada mudarat. Ada mudarat. Lalu timbul iwak ini luka. Nah, di sini penentuan. Luka itu dari mana datangnya? Dari sini penentuan. Apabila dari lading, syirik pada tauhid. Nah, ini. Jadi pandangan hati adalah zat Allah, dari Allah minta. Nah, inilah ngalih membagi ini lah, membagi. Pelor lawan awak kita sama dia masih wallah. Pelor nang itu lain dari Tuhan, kita lain dari Tuhan. Apabila lain dari Tuhan, samunnya lama. Lalu tegawil, pelor melon awak tegawil, ya tak? Datang mudarat artinya tambus. Nah, tambus itu dari mana? Bukan dari pelor.
Nah, memandangnya nang dari Allah ini sulit sekali, ujar Imam Ghazali. Misal kedua, lading lawan iwak, iwaknya mati, ladingnya mati, sama-sama mati. Apabila orang mati, katakan berdua, tawalah nang ini menyakiti lo nang ini, tawalah nang ini membantu lo nang ini, menyakiti kada tawa, membantu kada tawa, sebetulnya mati. Nang ini mati juga, batate dua, sekalinya timbul luka sikong. Nah, dari mana luka ini? Kalau dipanjangkan dari nang mati, mustahil kada terima luka. Orang mati kada kau memberi mudarat. Nah itu, pahamlah. Nah di situ jelas pandangan hati bahwa kullun min indillah. Semuanya itu adalah dari zat Allah. Cukup dua misal ya. Pertama misal orang mati lawan orang mati batatai. Nang kedua misal daging lawan iwak tadi. Nang ketiga misal peluru pelor dengan awak. Nah disinilah timbul apabila tawakal kepada Allah, maka takutnya kepada siapa? Kepada nang abdorru. Siapa abdorru nang mengeluarkan mudarat itu siapa? Yaitu zat Allah. Bukannya lading, bukannya pelor. Nah di sini anggapnya nang la khaufun tadi. Orang-orang yang beriman tidak ada takut kepada makhluk. Maka orang yang tawakal kepada Allah ini dijamin oleh Allah. Nah ini dijamin. Lamun orang dijamin Allah, selamat pada. Lamun orang dijamin Tuhan, nyaman pada. Misalnya aja orang tinggal di Makkah, ada kafir, artinya yang menjaminnya ada, ditangkap orang lah, ada, kafirnya ada, bomnya ada yang menjamin itu ada, paham? Orang dalam penjara ada yang menjamin, keluar dari penjara sebab ada yang menjamin. Orang ada utang, lalu ada yang menjamin. Senang pada hatinya, senang. Lalu timbul kata-kata daripada jahil. Yang tadi kan dari ilmu. Si jahil ini bisa berpandang juga. Ujarnya si jahil, kalau luka, kalau tembus, kalau kelaparan, kalau macam-macamnya, kalau mengalun itu timbulan lalu ini daripada si bunga. Lau walim wakef qawludil hamak. Ya. Busiah, iya juga. Kalau iya juga. Kalau tinggal iya juga. Itu semuanya perkataan jahil dengan Allah. Fa inna law taftahu abwaba syaitan. Jauhi olehmu dan Nabi akan kata-kata hati kalau musiah, jangan ada itu, jangan ada di hati maka itu jangan ada, karena itu membuka usahanya setan. Usahanya setan itu terbuka. Napa garang gawiannya setan? Pada lain daripada menyuruh kejahatan, iya kan? Ya'idukumul faqra wa ya'murukum bis-su'i wal fahsya. Nah, di sini duduknya. Maka awal kita mulai balik berakal
nang wajib didangal oleh telinga, dimasukkan oleh hati, yaitu makrifat kepada Allah. Bahwasanya zat Allah itulah yang memberi bakas. Nang lain dari zat Allah samunya anyada'i. La ilaha illallah, la dharra illallah. La ilaha illallah, la nafi'a illallah. Paham? Hah? Luka di tangan, luka di tangan, ambil minyak kapak, sapuakan minyak kapak itu, limbahnya datang minyak kapak tak kabujur luka, darah tadi baku. Nah di sini pandangan kita, apakah minyak kapak nang membakuakan si darah tadi, apakah zat Tuhan? Baparak kabujur akang, kurang banyak iwak lah, malatik minyaknya tadi kena pipi, lalu apa? Hah? Luyuh apang nyawa juga baparak situ. Kenapa garam yang itu yaka ada baparak, ada luyuhnya. Ini samunya pender itu pender bunga. Law walam waqaif qaulu dzil hamam. Ini ujiannya ini setiap detik, siang dan malam ujian iman ini, tahu kan? Jangan dikira orang beriman itu pada diuji. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Artinya manusia itu yang beriman ini yuftanun terus-terusan. Itu artinya ya kalau balikannya kan yuftanun itu ilmu dore, terus-terusan ujian iman ini ada. Kemana letak pandangan hati kita? Apakah kasabab atau kepada zat Allah? Itu ujiannya. Lamun malakas lalu lawan sabab pada berusaha sama sekali, ya kan? Luka-lukanya kada berpikir mencari minyak apa? Iya kan? Hah? Karena takutan kalupina sirik. Paham kalau? Takutan sirik, baik pria berobat. Ya kalau kan? Nah ini ngarannya meninggalkan suruhan Tuhan. Tuhan menyuruh berusaha, pulang. Paham kan? Nah ini bajauh daripada api, siapa menyuruh? Tuhan kada. Ya kan? Tuhan kada. Jadi orang yang memaraki api itu berarti mengerjakan yang dilarang Tuhan. Pahamlah? Hah? Wala tulqu bi'aydikum ila tahlukah. Ya kalau? Nah, walaupun api itu kadang memberi bekas, tapi disuruh kita berjauh. Nah, walaupun makan itu kadang menganyangi, tapi kita disuruh makan. Limbahnya makan beriga, nah panjang paruh pendajar, 2 buku rote. Takarote panjang itu datangnya dari Allah, bukan dari rote. Makanya munnya kadar amun kada mantap sifat 20 ini pian syirik terus di dalam tauhid habis selesai. Tuhan memadakan wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Tidak beriman kebanyakan makhluk unda kepada unda. Nang banyak itu adalah nang menyekutuakan unda. Tuhan mengadakan. Nang banyak itu menyekutuakan unda, nang bujur-bujur maasa akan unda sedikit saja, itu artinya.
Kenapa orang jadi bapak situ jadi dah habis kayak itu aja, tapi hanya berjawab. Mungkin yang tema apa nah? Apa nganu? Nah ya. Law walan wa kaf qawlu dzil hamam ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Gawiannya itu tadi menentang takdir Allah. Ngalihnya mamaham aja kita ngalih dulu diulahkan misal sudah masih ngalih juga masuk, apalagi memakainya ngalih lagi amun memandar ya Allah nyamannya tawakal ya Tuhan nyaman bana memandar tawakal ya Tuhan ya bah tonton memandar boleh ke rumah ya kan anak sorong apa buka-buka laju kehantet kenapa orang jadi laju banget maka hanya sorong memendek tawakal babulik rumah diuji Tuhan harus sekalinya tak buka situ ada tak Tuhan buka hati langsung diuji Tuhan langsung. Nabi Musa sakit gigi lapor loh Tuhan ulun sakit gigi ujar Tuhan ambil kumpe ya kan di sini saya bangsa kumpe cacak kemarin dia lah tapalakan suruhan Tuhan enggak ada suruhan Tuhan enggak ada pas menapalakan di sini Tuhan menentukan baik nah ini Tuhan nih si rumput ini sampai ke gigi Tuhan menentukan baik-baiknya kadang muntah belujur kada juga muntah belujur itu menafikan kudrat kata-kata belujur itu menafikan kudrat tau kan arwah julak dulu sama sarik benar apabila ulang ucap belujur itu kada ada kuasa ke Tuhan di sini selalu ditanggur sidin selalu ditobatakan sidin yang bujaknya itu ditobatakan langsung mun bubuhan kita nang sama dia bungol ini 100 kali seorang bepada nang apa nang kayak itu ya kalau kayak ini kayak itu iya ya kayak itu kali ini ya sama dia bungol sama Jam'iyatul Bumul sama ada pegang ke Tuhan lagi mati sama mati kan ada balawanannya ada balawanan bisa surah tapi berataan mati jangan minta karena mata dapat orang lalu dia yakin akan orangnya mati bunda nang hidup. Nah di sini sasasnya ini ngarannya memakai sifat 7 gituan itu dipakai mon gituan itu dipakai jadi Tuhan ya jadinya ini hati-hati nih orang belajar sifat 7 gasan jagau ya tak supaya pahlawan guys belajar sifat 7 la hayyun la qadirun la muridun macam-macam jalallah jadi lalu ada musuh waktu menghadapi musuh semuanya mati keyakinannya unda jangan gitu nah ini jadi ini itu jadi Tuhan tak jadi karena banyak musuh itu bapak duduk kita duduk merata sabarataan lama turun lalu babangat anunya siriknya tadi babangat semuanya tunduk enggak ada wah jadi Tuhan tadi Pak kurang mana itu nang bujur nang alis sunnah wal jamaah nang kada qadariyah jabariyah unda mati nang ini mati juga
Jadi sallu ala nabi kadada basa sakitan, kadada basa tamparan, kadada basa tempelengan, kadada basa sepakan. Nya sama dia mati, berataan mati, sama berataan. Lamun nang itu tadi, urang nang dimatiinya, iya nang hidup serongonan, lumut tarik kesesengot. Belum bisa orang tak kami berataan sih. Maka lu tekan ngalai jago. Nah, lu datang ada orang belajar, datang belajar, wanita orang bayar kan 1.000. Menurut duit tambukahnya. Jadi tauhid ini kada boleh dicampuri. Mudarat itu bukan datang di makhluk, manfaat bukan datang di makhluk. Paham ya? Bahjar lamun unda memakai usaha ikhtiar kalau pina syirik. Baik unda pria berusaha na iya nang kada sembahyang lagi tak. Kada sembahyang lagi kaya sebab sembahyangnya tak masuk usaha. Sebab sembahyang ini aja usaha, kadang beri bakas, kadang masukkan ke surga juga. Ya kalau, ya kalau. Jadi pria sembahyang ada, tapi makan gancang aja. Nih nang tapautnya pulang. Lamun sudah mulai itu makan jangan, guring jangan, minum jangan, minum sekali jam sekali. Ini ada bapak deh. Kenapa jadi kada sembahyang kada? Sebab di situ sahjaku ada takui. Nah di sini rupanya takutan sahjaku itu nah takutan di situ syirik. Padahal nang sabujurannya ilmu fiqhul ilahi apabila suruhan Tuhan tidak ada masuk hamba di dalamnya sedikit pun. Setiap suruhan Tuhan hamba tidak masuk di dalamnya sedikit juga pun. Ini fiqhul ilahi. Apabila Tuhan menyuruh kita berniat, kita laksanakan nawaitul hajjah, maka nawaitu. Kita mengucapkan nawaitu, tunya itu ada salah. Kenapa jadi ada salah? Karena disuruh. Jadi setiap suruhan Tuhan, hamba tidak ada masuk di dalamnya sedikit pun. Jangan takut syirik. Ini itu kan yang jadi kada sembahyang malah kita. Kalau takutan tak akui aja. Padahal yang menyuruh aku itu siapa bang? Tuhan. Apabila suruhan Tuhan, tidak ada hamba masuk di dalamnya sedikit pun. Ini aturannya mulai kita balik ini tuh, mulai nanti kita bermimpi kawin kita, basah silam. Nah mulai itu belajar langsung ini nanti diajarkan. Jangan belajar menulis, jangan dulu. Belajar penyanyi, jangan. Belajar yang lain-lainnya, nahu sorot belaga kan ken aja. Awaludin ma'rifatullah. Ini nang dulu apa? Supaya SB-nya ini, dasarnya ini ma'rifat. Dasarnya ini. Tahu di Tuhan dulu. Jadi kenapa pegangnya ke Tuhan. Amun mati abahnya, adalah ini terpikirkan. Tidak ada kau makan lagi nanti. Kenapa bapak meninggal? Kamanda berpegang tak? Lawan bapak. Limbahnya toko keapian. Makanya mau membayar utang. Toko ndak habis. Berpegang kemana? Ke toko. Hah? Mbahnya mati kok mencabut angin di mapakar itu jamun masuk anginnya. Nya berpegang kai si tukang cabut nito sonang duhul. Ada tukang cabut mujarab karena apabila sila cabut angin mesti hilang anginnya ngaran sila sonang duhul. Galing sonang duhul. Lo berpikir ya, nang rajin masuk angin nih bahkan apa manusia mati. Nya bepagang lawan sunang duhul.
Ada orang yang beriman kada. Ada bini-bini bisi laki lah mati lakinya mengelangkang ketawa ng bini-bini, ketawa ng bini, ujar kawalnya kenapa nyawa jadi kematian laki ketawa kenapa? Ujarnya mati nang meminta rezeki, nang meminta rezeki tak mati, nang membari tetap hidup. Hebat bini-bini aja orangnya. Tapi walaysa dzakaru kal unta, bini-bini nang Allah aja laki-laki. Kada melawan sakadarnya aja laki yang kalah lakinya. Kematian laki tertawa. Ditakuni tertawa kenapa jadi tertawa kematian laki? Mati laki unda nang meminta rezeki dua, nang mati ini minta juainya. Nang membari tetap hidup. Jadi unda kada sedih. Berarti pegangannya kepada Allah bukan kepada laki. Lamun berpegang kepada laki, mahnya mati laki iya nang urunggut-urunggut ke rambut. Macam apa lagi nang kain ini apa lagi berusahakan unda kada lagi nang usahakan kenapa nang unda mata. Lagu Maulud Habsyi putingnya. Kayak apa yang kayak ini sulit tinggalkan laki yang ya ngapa udah dimakan maka utang banyak mau udah bayar. Nah ini ujiannya kemana bapingkot? Mengaji pang minta juga bah mati guru, jangan guru mati, guru garing aja teh. Bah mau mati guru kemana? Dah lagi mengaji. Inya bah guru lawan yang bisa mati. Nang kulalau ini siapa nama garakakannya? Tuhan juga. Bang seilat silin coba pacul ilat silin andak di hadapan sini nah baca kitab kawalah. Anak nah nang dijaga benar tadi jangan sampai ilmu nang sasak tadi urang mati berataan sorma jarang hidup putar sasengot hanya bersuara duduk kalau kau 3 kali lagi kalau tidak salah iya kasihan. Nah ini ujian kita ini bujur. Coba kalau kita berpikir asal kita berpikir jangan berpandang berpikir bujur kali diuji terus dia bujuran tak diuji terus padi bang sini sarut ini padi lah lalu jangan mencari obat ujiannya tak mari makannya obat tampil kalau harap benar obatnya nih diuji itu kena pulanglah pak garing tadi sini makan obat tetap aja padih juga obatnya hujan obat pulang di sini jadi dua-duanya itu salah sebab ini memudaratkan kada memberi manfaat kada harus nyangaran makhluk dari pak tapi sama berataan lah sama jangan nang tadi nang la hayyun la qadirun tadi nang lain aja udah aja nang itu hati-hati nih kalau ada orang-orang nang ahli kuntau nang ahli silat hati-hati jangan sampai tak akui sifat Tuhan. Jadi dilanjur Tuhan ngarannya nang tadi tak nang limahnya muter sesengot tadi orang rabahan ngarataan lanjuran ngarannya nih tak. Kenapa jadi lanjuran ilmunya nih sasas situ tak akui sifat Tuhan mana.
wal i'timada 'alal asbab min ghairi antara asbaban. Napa pula? Taghbirun, ya kan? Taghbirun fi majil aqli wa gimasun fi qawmil jahli. Adapun bertawakal kepada usaha ikhtiar, ya kan? Daripada ketiadaan memandang asbab itu, ini mengotori pada jalan akal dan memasuki ke dalam lubang kejahilan. Pulang nih. Maginnya bungul banget ini, ya kalau orang ini memegang asbab, ya kan? Walau inya kada memandang non asbab tapi dipegangnya, paham kata? Artinya matanya nih bapajang, hatinya berpegang kepada sabab tadi. Nah ini salah juga. Jadi nang bujur usaha ikhtiar tetap jalan sakakua ya kan, tapi hati kita berpegang kepada nang memberi manfaat dan nang memberi mudarat hanya Allah. Kasih itu anaknya. Wa tahqiqu makna tawakkul ala wajhin yatawafaqu fihi muqtada tauhid wal aqli was syar'i fi ghaitil ghumud wal usri. Adapun hendak menyatakan arti tawakal di atas jalan yang cocok di dalamnya tuntutan tauhid serta akal dan syariat, itu adalah berada di dalam kesudah-sudahan sulit dan payah. Wala yaqwa ala kasfi hadal ghitama asiddatil khafa illa sama siratul ulama, dan kada kuat untuk membuka tutupan itu sedangkan inya bersangakan samar, kecuali yang dapat membuka itu adalah nang jagau-jagau daripada ulama alladzina tahalu min fadlillahi ta'ala, yang sudah diberi matanya hati dicelaki dengan cahaya-cahaya ilmu-ilmu hakikat. Jadi ilmu hakikat ini diumpamakan kayak celak. Biasanya orang yang bercelak itu pandangannya tarang, karena yang menghalangi itu segala kotoran-kotoran tadi sudah digumpal oleh si celak tadi dan berada di pinggir kiri dan kanan mata, sehingga orang-orang mata tadi jelas pandangannya tembus. Fa'absaru, maka mereka melihat yang sebenarnya, watahaqqaqu, dan mereka itu menjadi orang yang tahqiq. Summa nataqu, kemudian mereka itu membicarakan bil i'rab, dengan kata-kata amma syahaduh, daripada benda yang dilihat hati mereka. Syahadu itu dilihat hati. Jadi yang dilihat hatinya itu dipender oleh lidahnya. Min haitsun taqaqu, dari mereka itu bertutur. Wa nahnul an nabda'u bi dzikri fadilatit tawakkul ala sabilit taqaddumah, ya kan? Dan kita wayahini membicarakan dulu apa garang kebagusannya tawakal itu, apa keunggulan tawakal itu atas jalan muqaddimahnya. Summa nurdifuhu, kemudian kita iringi akan dia bit tauhid, dengan membicarakan tauhid. Bisyatril awal minal kitab, pada bagian yang kedua dari kitab ini. Wa nadhkuru halat tawakkul wa amalahu bisyatril tsani,
Kemudian kami membicarakan halnya tawakal itu dan gawian tawakal itu di di tepinan kedua. Bayan fadilatul tawakkul amma minal ayat faqad qala ta'ala wa 'ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kepada Allah sahajalah bertawakal kamu jikalau kamu sudah beriman. In kuntum PL apa? PL mati ya sudah. Lamun kamu tak sudah beriman pasti tawakal kepada siapa? Kepada Allah. Artinya si tawakal ini adalah termasuk sifat orang beriman. Jadi semua orang beriman pasti ada di hatinya tawakal, walaupun sedikit. Walaupun sedikit. Nya kada sama karena tawakalnya kada sama apa? Ada nang bulat bujur, ada nang lonjong, ada nang gepeh, tapi tawakalnya ada aja. Kenapa jadi ada? Karena iman. Iman itu Pak. Jadi setiap orang beriman pasti ada di hatinya tawakal. Cuma sedikit banyaknya, kuat lemahnya itu aja yang melayani. Malaikat tawakalnya kuat mana kalau? Bagawi bisa lah ampeh. Bisakah malaikat itu istirahat? Kada bisa istirahat. Padahal guring kada, makan kada, minum kada, pikirkan kamu. Pikirkan. Ayo. Ada pernah ampeh? Layas amun, layap turun, macam-macam ayatnya ya kan? Menunjukkan itu. Padahal makan kada, minum kada, guring kada, mengantuk kada, gawian terus-terusan, maka bara-bara nang maangkat aras ini lah baampat aja orangnya. Kada sing makanan, kada sing guringan, kada sing minuman, kalau pang bisa panas kada. Nah, nang kedua ayatnya wa qala azza wa jalla wa 'ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Kepada Allah sajalah bertawakal oleh orang-orang yang bertawakal. Qala ta'ala wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa-siapa yang bertawakal kepada zat Allah, maka Allah Ta'ala itu mencukupakan akan dunia. Parampahan yang di dapur itu kada bisa uang, pada ringan kada bisa uang, wadah gula kada bisa uang, wadah kopi kada bisa uang, lamari kada bisa uang, kontong kada bisa uang. Apabila tawakal kepada Allah, fahuwa hasbuh. Napa aja yang diperluakannya Allah Ta'ala ma'ada akannya. Saraba mayo, saraba cukup, asal berpegang kepada zat Allah. Ini padilatnya tawakal. Siapa ada kepingin kekurangan? Kada ada yang kepingin kekurangan. Semua hendak kepingin cukup. Orang-orang yang tawakal kepada Allah selamat daripada krisis moneter. Ada kena krisis asal tawakal kepada Allah aja. Fahuwa hasbuh. Fahuwa hasbuh. Besusun musuh mintuna lon parang gayang berataan tapi matian berataan. Urang tawakal itu dipelihara Tuhan. Ya. Besusun musuh lawan pedang, lawan tumbak, guring berataan.
Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Nabi Muhammad berjalan waktu hijrah di salah-salah kepala musuh. Padahal musuh ini hendak membunuh, lawan tumbak, lawan pedang, lawan macam-macam. Nabi berjalan di salah-salahnya itu. Selamat aja. Guringan berataan sampai abilisnya guring juga. Apa mun iblis rancak aja mendengar abilisnya pula. Guring juga dihamburi Nabi pulang lawan apa? Lawan pasirna berataan kena. Aturannya kan pasir bangun kalau malah ngaruh behimat. Nang pandahulunya bangun abilis. Ujarnya abilis, bangsat berataan. Kenapa jadi guringan? Lapas sudah kita cari. Muhammadnya ada lagi. Apa nyawa kada jaga bujur guringan? Coba jatuh kepala kah? Beratkan jatuh kepala ada apa? Ada pasir dihamburi Nabi. Pian pangpa, ujar yang lain-lain Abu Jahal, yang pangpa lon abilis nih. Jape kepala pian, sajape undangan aja. Artinya taguring juga. Jadi riwayat iblis taguring sekali itu aja. Rasanya kita kada bisa mendapat lagi. Iblis bisa taguring hanya waktu itu. Iya, kalau tah sudah artinya musim gawat, hendak turun ke tanah. Padahal turun ini mencari apa? Daun pisang aja. Mencari daun pisang, Nabi ini nak memasak, anak papan, anak memais. Tapi musim gawat. Lalu nang laki, waj'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan wa aghshaynahum fahum la yubsirun. Fahum la yubsirun. Bekelete turun arah kada melihat. Kucing sudah melihat. Layub sihun, kata kegampangan layub sihun. Sini bakal yang ayat kedua dibaca pulang. La tudghikuhul absar wa huwa yudghikul absar wa huwa latiful khabir. Apa ikam? Kelaras bagara ditiup angin, hati penakutan berdahulu. Lalu membaca boleh latuk di pohon ulur aja. Kurang latuk jadi kul absar, latuk di pohon ulur aja. Kisah orang bahari adalah jadi zaman-zaman yang artinya sulit ini ada bisi jua bacaan-bacaan penolak-penolak. Tetapi jangan berpegang lawan bacaan tadi. Nah, bacaan itu termasuk ikhtiar. Jangan dipegang. Lamunnya berpegang, pak membaca kaum lain meskipun ya kala tunjukul absar. Sekalinya babaya turun, kelihatan oleh orang ada yang melihatnya. Bahaya ada harap ayat ini, mahinan apa? Quran dihina, mahina Quran apa hukumnya? Nah, apa mbak pegang kasih itu? Jadi pasang dulu iman tuh dipasang dulu. Banyak sudah cagat berpasang hanya hendak bagara, hanya hendak berdiam. Matinya amanu dulu dipasang dulu, iman tuh dipasang hanya wa amilu. Jadi supaya bujur-bujur kadar tak ngikut yang lain. Wa amilu itu macam-macamnya berdagang kah? Ya kalau makan kah, bawa obat kah, berurut kah, bercabut angin kah, apa kah ya kah? Menghadapi orang kah, apa kah? Iman dulu dipasang dulu, nah lawan Tuhan itu dipasang dulu, pingkut lawan Tuhan dulu, hanya rendak urusan.
urusan ibadat kah, urusan adat kah, urusan apa kah. Di anu dulu dipasang dulu. Kada kalau lagi bukan lain kada itu pasang dulu. Namanya dipasang pingkuti. Hanya dia hendak bapak nak sembahyang, ya baca salawat, kah berdoa, kenapa kah? Nang di pingkut ini bukan sembahyangnya, bukan salawatnya, bukan doanya. Nang dipingkuti Allahnya. Pasang dulu. Wa qala subhanahu wa ta'ala innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allah taala cinta benar lawan orang-orang yang tawakkalna kada gagampangan. Maka Allah taala sugih Allah. Orang sugih cinta lawan orang ini ngapa? Nyaman banget. Orang cinta tuh mau menyakiti lawan orang dicintainya. Nah, ada bapak. Padilan orang tawakal. Orang kaya cacing semuanya, kaya cacing di sana, orang berataan, tapi nang tawakal lawan Tuhan tenang aja. Kada gondah kada. Wa a'zim bimaqamin mausumin bimahabbatillahi ta'ala sahibuhu. Luar biasa. A'zim bimaqamin, luar biasa. Maqam yang diberi cap dengan kecintaan Allah Ta'ala. Tawakal itu ya model kayak peti, ada becap, capannya hak mahabbatullah, becap di situ ada. Becap mahabbatullah di situ, di peti situ. Artinya orang yang bisi peti itu dikasihi oleh Allah. Wa madmunin bi kifayatillahi ta'ala, serta dijamin pulang kecukupan dari Allah Ta'ala. Cukup biar anaknya misalnya berapa 25 bisi anak 25 ikung lah samunyaan 4 makan lawan inya. Apabila inya tawakal lawan Tuhan, pokoknya kada ada sekali nang kelaparan kehabisnya. Kada ada sekali nang batilanjang kada ada kehabisnya. Asal lawan Tuhan tawakalnya. Tapi lamun tawakal ka lain, hidup seorang diri kah, bujangan kah, ya kipoh. Tahu itu kipoh. Artinya apa? Kada tenang. Apalagi banyak bisi tanggungan, tawakalnya pulang kepada sabab, kipuhnya itu ya Allah kipuhuna. Jadi jamak bujak tersalin. Mula bisu itu jadi madmun yang tadi pangkat, jadi naibul fa'ilnya. Paman jangan paman nang Jawa itu lain nih. Paman Allah Ta'ala hasbuhu wa kafihi wa muhibbuhu wa muraihi faqad faza. Ya kan? Siapa aja nang bermula Allah Ta'ala mencukupakan dan menjamin inya serta mencintainya dan memeliharanya, itulah orang yang untung al-fawzal azim, yaitu ad-daim. Azim maknanya daim, artinya untung yang berkah. Fa innal mahbuba la yu'adzabu wa la yub'adu wa la yuhjabu. Siapa yang dicintai Allah tidak disiksanya, tidak diusirnya, dan tidak ditutupnya. Ya kan? Kita berlocoan sedikit lah.
Kalau orang tawakal kepada Allah, pertama Allah Ta'ala kada menyiksa dulu, satu. Nang kedua Allah Ta'ala kada mengusir, dua. Nang ketiga Allah Ta'ala itu kada membimbing. Napa nyamannya? Nyaman banget. Banyak nyaman banget kalau kali kisahkan. Nang tahu ini nang tawakal. Wa qala ta'ala alaysallahu bikafin abdahu. Bukankah Allah Ta'ala itu satu-satunya penjamin hambanya? Jawabannya bala. Iya kan? Jadi patolibul kifayah min ghairi buat dari kulit tawakul. Orang yang mencari kecukupan tapi bukan pada tempatnya, ya kan? Maka orang itu ngarannya meninggalkan tawakal. Wa huwal mukadzibu li hadhil ayat. Secara ringkasnya orang itu kada percaya dengan ayat bahwa hasbuh tadi. Ya kan? Bahwa hasbuh tadi. Fa innahu su'alun fi ma'radis tintaqin bil haqq. Maka itu adalah su'alun, ujar kitab, pertanyaan, tapi pada tempat perkataan yang benar. Kaqaulihi ta'ala hal ata 'alal insan hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Bandingannya, adakah datang kepada manusia satu masa yang tidak ada ia dahulunya itu sesuatu yang disebut. Ini betakun kalau hal ini betakun kalau. Padahal maksudnya itu kan menyatakan yang sudah terjadi dan itu benar. Ya nang alaysa nang alaysa Allah bikafin abda itu su'alun fi ma'radis tinqaqin bil haqq, ya kan? Qala azza wa jalla wa man yatawakkal Allah fa innallaha azizun hakim. Barang siapa berpegang kepada Allah, Allah Ta'ala itu aziz, artinya menang, hakimun, Allah Ta'ala itu bijaksana. Ay azizun la yudhillu man istajara bihi wa la yudayyi'u man laza bi janabihi. Artinya Allah Ta'ala itu tidak menghinakan siapa-siapa yang berlindung dengan dia, dan tiada menyia-nyiakan Allah orang-orang yang minta peliharaan, ya kan, dengan pemeliharaannya. Wal taja'a ila imamih, serta ia bersandar kepada jaminannya juga, wahimahu sama. Wa hakimun la yuqassiru an tadbiri man tawakkala ala tadbiri. Allah Ta'ala itu tiada kurang sedikit pun mengatur orang yang tawakal kepadanya. Qala ta'ala innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Bahwasanya nang disambah-sambah selain dari Allah itu adalah makhluk juga. Sama lawan nang menyembah. Si ampatung lawan nang menyembah sama dia makhluk juga. Apalagi tadi maknanya bayyana anna kullama siwallahi ta'ala abdun musakharun hajatuhu mislu hajatikum. Bahwa yang lain dari Allah itu hamba juga, ya kan? Dipermainkan juga. Musakharun kan dipermainkan. Bermula hajatnya masih wallah sama lawan ikam juga hajatnya. Hanya sama dia fakir sifat dia kan. Pakai payu tawakkalu alaihi. Datang di mana bisa dapat dipegang.
Qala ta'ala innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu indallahi rizqa. Bahwasanya nang lain dari Allah itu sebenarnya tidak mempunyai rezeki, maka pintalah rezeki itu kepada Allah. Qala wa'buduhu, dan sembahlah akan Dia. Qala azza wa jalla walillahi khazainus samawati wal ard walakinnal munafiqin la yafqahun. Allah Ta'ala yang mempunyai khazanah, baik khazanah yang di langit maupun yang di bumi, tetapi orang munafik kada sampai pikirannya ke situ. Qala azza wa jalla yudabbirul amra ma min syafi'in illa min ba'di idzni. Allah mengatur seluruh sesuatu. Tidak ada orang yang dapat menolong kecuali dengan izin Tuhan jua inya menolong. Wa kullu ma dzukira fil Qur'an min at-tauhid fa huwa tanbihun ala qat'il mulahadha 'anil aghyar wa tawakkuli 'ala al-wahidil qahhar. Semua apa yang disebut dalam Quran daripada tauhid itu semuanya penjagaan supaya kita jangan hati memandang kepada yang lain dari Allah, serta hendaklah hati kita itu berpegang kepada Allah sahaja yang bersifat gagah. Wa ammal akhbar wallahu subhanahu bukan tempurungnya, bukan minyaknya, sinyurnya itu nafisun fi nafsih. Memang dirinya itu sangat mahal, sangat bagus. Lamun dibandingkan kepada tempurung, antara tempurung lawan niur bagus nang mana? Bagus niur. Nah, tetapi walaupun niur itu sudah bagus dibanding lawan tempurung, masih kada sunyi daripada bercampur dengan ampas. Ya kan? Ampas kada niat kali. Nah demikian juga kalau orang tauhidnya sampai di muqarrabin banaraja, belum sampai ke angka 4 yaitu makom tanah, masih ada juga lagi si pandang, si minyak. Nah minyak itu kada ada ampas lagi, sebab hasil dari arahan tadi, ya kan? Nah, tapi minyak ini al-mustakhraji minhu, minyak itu keluarnya dari si niur tadi. Nah, misal ini adalah perumpamaan hukum akal. Hukum akal artinya putusan si akal bahwasanya tauhid itu maqsidun alin lisalikin, itu adalah tujuan yang sangat mulia, tapi terhadap orang-orang yang ada keinginan berjalan untuk hampir kepada Allah. Lamun orang kada ada keinginan menghampirkan diri kepada Allah, tauhid ini kada menjadi tujuan yang mulia baginya. Paham? Nah, lakinnahu la yakhlu an sawbi mulahadatil ghairi wal iltifat ila al-kathrah. Tetapi tauhid yang ketiga ini nang sudah sampai pada derajat niur tadi, walaupun itu sudah mulia, itu ada kosong dari bercampur, masih tak pandang dirinya lagi. Paham kan? Masih ada merasa diri itu, masih ada lagi.
wal iltifati ilal kasrah, dan masih lagi inya itu hatinya itu menoleh kepada si alam. Ya. Nah, lamun dibandingkan kepada orang-orang yang tauhidnya itu di maqam nang kaangkat, yaitu sama-sama memandang al-wahidil, hanya fa'alun. Jadi kalau tauhidnya orang awam la ilaha illallah dengan maksud la ma'buda bihaqqin illallah. Tauhidnya orang yang ketiga yaitu muqarrabin yang diumpamakan kaya niur la maqsuda illallah. Adapun tauhid nang keempat ini nang sudah sampai ke minyak, makna la ilaha illallah kepada mereka la mawjuda illallah. Itulah bagian-bagiannya. Semuanyaan ini sudah takdir kismah ilahiyah, Tuhan yang maulah empat bagian itu sudah. Tinggal lagi orang yang tauhid pertama. Sebab itu dimuntung aja la ilaha illallah, hatinya kada percaya lawan Allah. Memang menyasar di kampung aja nenek. Adapun tauhid awam la ma'buda illallah, tidak ada nama sing sakitan lagi hati, naikakan lagi sampai kepada minyak ini tadi, yaitu la mawjuda illallah. Nah ini kada ada lagi sakit hati. Lamun orang awam tadi siang malam bilang ka umut aja, begaru kepala aja. Nah kalau hobinya masih maksiat, sesuai aja hasilnya banyak sakit hati. Cocok. Fa in qulta, jika ada pertanyaan, kaifa yutasawwaru alla yusyahida illa wahidan wa huwa yushahidu as-samaa'a wal arda wa sa'irul ajsamil mahsusati wa hiya kathiratun fa kaifa yakunu kathiru wahidan ma'lam anna hadhihi ghayatu ulumil mukasyafat. Itu jawabannya. Lamun ada pertanyaan bagaimana masuk akal bahwa manusia ini hanya memandang Tuhan saja, sedangkan langit saling gonolan, bumi saling lebaran, nang lain-lain dari langit bumi saling banyakan, seperti makanannya, minumannya, pakaiannya, bininya, anaknya, rumahnya, dan macam-macamnya. Macam apa ia menyatukan membanyak ini? Paham kata? Misalnya nang semalam orang mendulang, ya kan? Macam apa orang mendulang ini? Kada melihat lagi lawan linggangan, kada melihat lagi lawan batu, kada melihat lawan pasir, kada melihat lawan banyu, kada melihat lawan kuya. Tapi yang dilihatnya adalah intan. Padahal linggangan itu ada, di matanya ada, tapi namun di hatinya itu intan. Di mana adanya intan? Di harapan. Karena mengharap intan tadi ada, jadi hatinya itu Pak intan. Walaupun matanya kalinggangan, kabatu sebagainya, orang ini dihukumkan kada melihat lawan linggangan, kada melihat lawan batu dan sebagainya. Hanya yang dilihatnya intan. Tapi intannya kada ada dilihat oleh mata, namun di hatinya mencungkung intan tadi. Ya karena kada ada mencungkung intan di hatinya, tidak akan mendulang itu orang tadi. Oleh sebab itu apabila sudah dapat intan itu, lalu macam-macam mencari jalan, walaupun mengambil hak orang.
Jadi jawabannya ini tadi fa'lam anna hadhihi ghayatu ulimin fasad. Nah, masalah ini kalau dijawab lawan lidah. Ini pandangan menyatukan yang banyak ini urusannya kasat. Apabila orang belum sampai dibari, ingatkan dibarilah. Apabila belum dibari kasat, dibarilah. Artinya bukan diusahai ini. Apabila belum dibari kasat, inya mendustakan. Banyak ada masuk akal lalu artinya. Orang yang makan keempat ini kada masuk akal jadinya. Sebab inya kada dibari ilmu, lamun dibari kasat, inya itu selalu meyakinkan, bukan lagi apa ragu-ragu, yakin inya. Nah ini yang disebut syuhudul wahdah fil kafrah. Nah, nang dikirnya huwal Allah, itu dikirnya. Nah, itu dikir orang musyahadatul wahdah fil kasrah huwal Allah, itu dikirnya. Nah, orang yang di makam fana ini walaupun sudah tidak ada duka cita lagi, tapi namun hukumnya pun masih awal lagi. Kalau dibanding makom yang kelima, yaitu makom baqa billah namanya. Nah, makom baqa billah ini memandang bahwasanya suhudul kasrah fil wahdah, babuliknya dikirnya Allah hu. Nah, ini duduknya. Nah, ini selain daripada ada duka cita sama sekali, ini sanggup jadi presiden. Nah, ini sanggup jadi presiden. Artinya urusan yang berapa banyak itu ada mempengaruhi pandangan hatinya. Nah, disinilah duduknya ayat Quran, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Di sini duduknya agak gampang itu ayat sidina. Di mana duduknya nang la tulhihim tijaratun wala bay'un itu. Nah, jadi kalau sudah makam yang keempat ini sudah termasuk mukasyafah, apalagi makam yang kelima, makam baqa billah tadi. Paham? Kalau di Quran makam fana itu wa iyyaka nasta'in di sini. Nya semuanya Tuhan aja sudah nyetok, kada terkesah. Ini kalau orang yang makam baqa billah iyyaka na'budu, kembali pulang kepada ibadah, kembali kepada syariat pulang. Nah, jadi diumpamakan orang makom fana tadi seperti orang di lautan, dikhawatirkan lamas. Kalau orang makom baqa billah di laut ulah, tapi pakai pakai pelampung atau pakai kapal. Pakai kapalnya tenang pulang. Artinya kalau sini mau kan ada orang awam tadi bilang mau terus kapalnya halus dihukum dianggap ke laut, kadalah dia kena gelombang. Siang malam sedih aja, cocok dalam gawiannya siang malam maksiat aja. Nah, samunya angan itu sudah Tuhan yang ampun gawian, dan seluruhnya itu ibadullah, hamba Allah aja berkata. Nah, di sini andaknya ada yang artinya Abdul Hadi, ada yang Abdul Mubil. Mubilun nama Tuhan, Hadi nama Tuhan. Ada Abdul Hadi yaitu orang nang tadi siapa? Orang mukmin nang awam, orang nang makom muqarrabin, orang nang makom fana, orang nang makom baqa. Ini ngarannya Abdul Hadi. Adapun munafik itu Abdul Mudil. Wa may yudlilillah fala hadiyalah. Di situ
Ala hadiyalah. Habis sudah. Jadi wa asraru hadzal ilmi la yajuzu an tusṭara atau tusattara fi kitabin. Nah, masalah ilmu mukasyafah ini haram ditulis di kertas. Kalau kau ditulis kawa. Nang kaya durian tala rasanya itu kaulah ditulis di kertas. Rasanya kan rasa manis lamak. Ya kalau lah durian teh lamak manis ya kan. Rasa susu ada juga harumnya ya kan. Itu karena kalau ditulis rasanya itu nang kawa mengetahuinya orang-orang memakan. Lamun orang melihat Banaraja, nya kada tahu. Apalagi mengesahkan Banaraja, tukang kesah Banaraja. Lamun nang sudah merasai, walau kada bisa berkesah, tapi merasai. Nah ini yakin banget bahwa durian itu memang enak. Faqad qala al-arifun ibsa usulul billah kufrun. Nah disinilah perkataan orang arif billah, membuka rahasia ketuhanan itu menyebabkan kekafiran. Jadi kalau ditulis ini ilmu, kalau ditulis kawan. Oleh sebab itu semalam kada kau dipender, nang kawa dipender jalannya aja, yaitu nang sunat digawe sasudah selesai nang wajib. Itu aja, tinggal lagi setelannya niat, itu aja. Lamun mengerja nang wajib serta nang sunat niatannya makhluk, maka sampainya kepada makhluk. Misalnya orang mengerjakan wajib lawan nang sunat, niatannya supaya jangan masuk neraka. Kan tujuannya takutan lawan neraka. Hendak masuk surga, tujuannya apa? Surga. Nah sampainya pasti tujuan. Nah, pahamlah. Lamun niatannya misalnya mau mengerjakan wajib lawan nang sunat, hendak dapat pangkat di dunia sini jadi presiden itu aja ya kan, dibari juga dapat juga ingat itu. Nah, lamun niatnya itu Allah, kada dengan lain-lain tadi surga kada, itu ini kada, Allah dibari juga Allah. Faman kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Aman kanat niyatuhu ila Allah wa rasulih wa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Habis. Itu jawabannya. Jadi sejalannya diniat aja lagi. Orang awam ini mengerjakan wajib nang sunat, niatannya itu supaya taqarrub kepada Allah, dapat taqarrub dengan Tuhan. Sejalannya di sini aja. Siang malam puluhan tahun orang awam pada naik kelas, kenapa? Sebab niatnya lupas. Niatnya lupa kalau mau naik kelasnya. Nah, jadi oleh sebab itu pasang niat pada dulu. Niat itu dipasang lebih dulu. Kita itu kan sebelum belayar mesti ada dulu punya tujuan, iya kan? Iya kan? Selama belum mantap itu ngarannya ragu-ragu. Tahu lagi ulun aja ke Jakarta, ke Surabaya, kada tahu lagi nih. Itu mantap ngarannya haim, belum punya tujuan. Kalau sudah mantap tujuannya Jakarta, maka kada batahan di Surabaya. Walaupun di Surabaya itu keramaiannya luar biasa. Paham kan?
Tapi nya sudah tahu tujuannya lain ini. Nya kan mau terpengaruh lawan tujuan lawan apa? Lawan orang lain sebab tujuannya lain pada itu. Kayak apa aja kada hendak tertahan di tengah jalan. Nah, jadi kalau kawan ditetakunakan masalahnya ini artinya bukan minta. Kalau pembicaraan kita orang-orang yang sudah makam fana kada melihat lagi nang lain, hanya Allah aja dilihatnya. Di mampajar maka banyak mana, maka inya babini aja, maka inya bisi anak aja, maka inya makan minum aja, maka inya bepandir juga, maka inya terima tamu aja dan sebagainya. Di mapa pandangannya Tuhan semuanya di mapa itu, sedangkan tamu itu lain pada Tuhan, bini lain pada Tuhan, anak lain pada Tuhan, macam apa aja. Nah, ini sebenarnya Jasidin ada kalau dijawab belum untung, kalau ditulis di kertas. Ini jawabannya malam yaduk lam yadri, siapa kada merasa pastinya itu kada tahu. Nang kada tahu ini nang selalu mendustakan. Ya kan? Wal jahilu li ahli ilmi a'da'u. Al-mar'u aduun ma jahila. Ada kita ini walaupun kadang merasa, tapi yu'minuna bil ghaibi, percaya dengan kita kadang melihat, percaya dengan barang yang kita kadang mengetahuinya, ya kan? Jadi kita tetap percaya ada yang kayak itu orangnya, cuma kita baru sampai ke makom situ. Mintu aja. Habis sudah. Summa huwa ghairu muta'alliqin bi ilmil muamalah. Kemudian ini ilmu kada ada hubungan lalu dengan ilmu syariat. Nah ini sudah ini lain pada syariat ini sudah. Ya kan? Ya kan? Nah, ini yang terjadi, ya kan? Yang terjadi nih artinya angka itu. Ini sudah lain dari muamalah nih, lain pada syariat sudah ditulangin lain sudah. Jadi kalau orang nang seikung ini bepandar syariat, nang sikung ini bepandar hakikat, kada bisa terdapat, kada bisa tersampuk. Lamun ahli hakikat sama-sama ahli hakikat, sama-sama bang sama neraginya, artinya sama dia paham. Nang memakan durian lah, nang memakan juga duduk bakawan rami ya. Tapi kalau nang mendengar kabar aja, atau melihat orang memakan, atau mendengar kicapnya, mendengar pendirnya orang bunyi kenyamanan, ini yang daur. Naam zikru ma yaksiru surat istib'adika itu mungkinun. Nah, ada yang tawa ditulis, yaitu sesuatu yang mengalahkan akan kekuatan mengingkarkan kita akan ilmu ini. Nah, kalau orang mengingkarkan ilmu ini, kawan ditolak. Cara menolaknya itu, nah ini yang kau ditulis. Wahwa namanya anna syai'a qad yakunu katsiran binau'in musyahadatin wa i'tibarin wa yakunu wahidan binau'in akhara minal musyahadah wal i'tibari. Bahwa sesuatu benda itu bisa dijadikan banyak karena pandangan kita juga banyak, dan bisa juga sesuatu itu dipandang satu karena pandangan kita juga memang satu, iya kan? Iya kan? Nah ini lalu masih sebelum juga lagi kita panggil itu wa hadha kama annal insana
kathirun ini tupita ila ruhihi wa jasadihi wa atrofihi wa uruqihi wa idhamihi wa asyaihi wa huwa bi'tibarin akhara wa musyahadatin ukhra wahidun idh naqulu innahu insanun wahidun. Misalnya seseorang manusia, seikung manusia, itu bisa kita badahakan manusia itu banyak. Kenapa? Lamun kita pecah-pecah manusia itu, pertama roh, yang kedua awal, yang ketiga pulang jari-jarinya, yang ketiga urat-uratnya, yang keempat tulang-tulangnya, yang kelima ucus-ucusnya. Lalu banyak ya jadinya, ya kan? Lamun dipecah itu jadi banyak. Tapi lamun disambat, ngarannya bahasa Arab insanun. Insanun itu mufrad ka jamak. Nah, mufrad situ ngajakalnya. Lamun kita memikirkan sekalian paparutannya, uratnya, sekalian macam lalu jadi banyak ya jadinya. Tapi lamun kita kadang memikirkan itu, kita memandang kepala batis, nah pengaruhnya saikong maka itu itu jawabannya. Nah inggan situ aja nang awal. Sidin mengumpamakan ini kepada manusia karena manusia ini adalah pembagus-bagus daripada segala makhluk. Ahsani takwin manusia ini paling bagus, pahamlah. Kebagusan manusia ini macam-macam. Nang nyata aja dulu misalnya di kacamatai, di bajui, di salawari, manusia ini bagus kada. Coba kambing, layan sudah. Itu nang nyata aja. Apalagi manusia ini Tuhan menciptakan sebagaimana ujar sidin jiwa wastama'tuka li nafsi. Ujar sidin jiwa ada di ayat lain lagi wa fi anfusikum, kembali kepada manusia, afala tubsiruni. Ujar Tuhan. Ujar Tuhan. Nah ini dengan ayat Qur'annya aja lah kita maknai, mungkin balung wadahnya juga lain, majelisnya juga ini. Menggan situ ini pun termasuk juga intisari daripada manusia dijadikan manusia. Tak nang ahsani takwim itu nah bintangannya di mana masing-masing memahami. Sampai-sampai man arafa nafsah dapat apa rabbah itu luar biasa itu. Daripada insan ini memang mulia memang bagus manusia ini. Habis sudah. Fahuwa bil idhofah ilal insaniyah wahidun. Maka si manusia kalau kita pandang ikungannya maka itu cuma satu. Tapi kalau kita pandang juzuknya, nah sebelah tangan aja sudah berapa jari? 5. Iya tak? Bulunya pulang sebelah tangan berapa? Kalau itu bulu tangan. Nah itu tadi. Jadi bisa dipadahkan banyak manusianya, bisa dipadahkan satu aja. Nah itu terserah lawan i'tibaran aja. Nah itu tadi. Walhasil kembali kepada nama itu aja sudah. Gawi nang wajib, tujuannya takarruf kepada Allah. Kemudian yang sunat saka puasa tujuannya takarruf kepada Allah juga. Nah itu aja karena kait aja lawan kita nang awam ini tadi seumur hidup kita ini.
Apalagi wa kam min syaksin yushahidu insanan wa la yaquru bi balihi kasratu am'ahi wa uruqi wa atrafi. Banyak kalau manusia nang melihat orang lain kada kali hati lagi lawan paparutannya, lawan urat-uratnya, lawan jari-jarinya. Ada kalau artinya waktu matanya melihat manusia kada terpikir paparutan dan sebagainya kepada, ya kan? Nah, ada nang terpikirkan pakaian sidin aja, ya kan? Jadi kalau terpikirkan muhasidin pakaian sidin aja memang itibarnya kayak itu. Artinya ujar orang lain itu terserah parihatinnya aja kemana parihatinnya, nah ke situlah makomnya, di situlah makomnya minta. Wal farqu bainahuma, ya kan? Wa tafsilu ruhi wa jasdi wal farqu bainahuma annama fi halatil istighraq wal istihtar bi mustaghriqun bi wahidin laisa fi tafriqun. Ringkasnya waktunya itu bulat perhatian kepada ikungannya, tidak lagi lah ia memikirkan kepada juzuk-juzuknya. Minto kisahnya. Ujar bahasa di dalam kurang bahari di waktu lamas kada melihat lagi lawan langit dan bumi, hanya yang dilihatnya banyu aja. Andai kata juga yang lain dari banyu dilihatnya yaitu air. Itu orang bahari mengumpamakan iwak di dalam banyu. Yang dilihatnya ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitul banyu. Itu ujar iwak. Ini orang lamas, orang karang di lautan banyak. Kada ada dilihatnya kecuali banyak. Habis ya. Lamun si iwak itu jadi rote, masuk di lautan banyak, hancur rote tadi. Sehingga tidak mewujud lagi rote kecuali banyu nang mewujud. Nah itu permisalan. Iwak tadi ada aja badannya, tapi namun inya itu merasa badannya ini diliputi oleh banyu. Tapi lamun rote, inya pada melihat lagi lawan awaknya karena hancur. Itulah permisalan panah dan bapak. Kadang gampang Allah Ta'ala bersifat sempurna, bisi segala macam sesuatu. Ini kelasnya manusia aja nah, 5 kelas manusia nah. Ada nang munafik, ada nang beriman, ada nang muqarrabin, ada nang panah, ada nang bapak. Kesempurnaan Allah itu lawan kekayaannya, artinya Tuhan itu luar biasa. Sayang mata kita ini kada boleh melihat Tuhan di dunia sini, kada boleh. Kenapa jadi kada boleh? Supaya rindu. Nya biasa manusia apabila mendengar kabar ada yang paling cantik, tapi inya belum melihat, dengaran inya tuh hatinya itu tergugah, hendak inya melihat. Sesudah hendak pada melihat, datang sesuruhan, ujar sesuruhan nang dirinduinya. Lah nyawa apabila hendak melihat, syaratnya sebutin aja, mati dulu. Baru mati kata kawa, jadi inya itu ngaran mati itu hobinya. Ia yang disuruh berperang itu kurma dimuntung dilapas. Waktu mendengar Rasulullah melepaskan cara dengan kata al-jannah tahta bilalis suyuf. Surga itu di bawah naungan pedangnya musuh. Maka belum cet sahabat walaupun tangan 10 nang di bawah. Karena melihat artinya apa? Jujurannya berdapat Tuhan itu mati. Namun belum mati kada bisa.
kecuali orang nang di dunia ini satu orang aja nang baluman lagi mati sudah melihat Tuhan Sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pada di waktu Mi'raj. Disebutkan dalam kitab Jawharul Tauhid, wa minhu ayyun bil absari lakin bila kaifin walan isari lil mu'minina id bijaiz uliqat hada walil mukhtari dunya sabatat. Bagi mukhtar saja nang dalam dunia ini nang melihat, artinya Rasulullah saja. Oleh sebab itu tidak ada orang makrifat nang malabihi dari makrifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa itu ada melihat lawan Tuhan, cuma mendengar kalamnya nang kalau baru bersuara aja, itu aja. Kalau Rasulullah kedua-duanya melihat ia, mendengar kalamnya pun juga. Nah, jadi Rasulullah afdalul khalqi, paling harap dari seluruh makhluk. Kalau Nabi Musa lan tarani, saumuran nyawa di dunia sini kada kawan nyawa nang melihat benda. Lamun masih nyawa kada kawan melihat benda. Limbahnya lan kada. Tak tanah itu ya kalau nyawa. Lamun masih nyawa ada melihat benda. Sebab nyawanya itu nang menghalangi, si nyawa itu nang menghalanginya. Lantaran walakin indur ilal jabal fa in istaqarra fa sawfa makanahu fa sawfa tarani. Lamun nyawa hendak dia lihat gunung itu. Apabila gunung itu ada, nyawa kawa melihat benda. Tapi lamun gunung itu kada ada lagi, nah bisa salah. Lalu falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Tatkala Tuhan tajalli kepada gunung, hancur gunung tadi. Nabi Musa limbahnya melihat hancur gunung, wa kharra Musa saqiqa. Nabi Musa mendagui rabah koma. Nah, bahasa dokter ini koma artinya siup. Kada mun mati kada. Tapi kalau Rasulullah ada siup-siupan. Nah, itu ujar Rasulullah dan Jibril, yuk kita naikkan yuk. Kita naikkan ke makom sini. Ya Jibril, maaf. Aku apabila naik ke makom nang ini, sebutin ini lagi, hancur saya. Hancur saya. Ujar Nabi Muhammad, mintu dulu. Purunnya juga kita nih mulai di rumah sama-sama berjalan. Sampai kamari ikan bertinggal purunnya pang. Ujar Jibril, lamun ulun umpat jua naik, ulun hancur. Bujur juga Nabi mengatas kawal hancur-hancur. Mbah ikan di mapa aja aku menunggu aja di sini. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Jadi Jibril menghadami aja di tempat Jibril juga. Rasulullah naik ke mustawa. Allah Ta'ala tajalli, maka Rasulullah melihat dan mendengar. Rasulullah hanya di mustawa, jangan dipadakan Tuhan yang di sana. Kalau itu nang baca Mi'raj, Allah Ta'ala jangan menunggu Nabi Muhammad di mustawa. Berarti menunggu itu kan artinya Tuhan duduk di mustawa, artinya iya kada. Nah, matinya hati-hati itu hendak bertandar masalah ini, hati-hati itu. Jadi itu hikmahnya, jadi kita ini kada dibuka akan hijab di dunia sini, maka kita melihat Tuhan supaya rindu. Caranya rindu macam apa lurungnya? Ingat akan yang nyaman-nyaman naja. Dan yang nyaman-nyaman itu siapa yang mengirim? Kada lain dari Sidin. Lantaran kita itu memandang kiriman Sidin terus, hati kita itu selalu rindu, hendak bana melihat kawan si pengirimnya ini.
si pangirim nang nyaman-nyaman nih. Jadi dilarang keras kita itu mengingatkan nang sakit. Nang sakit itu jangan dipikirkan, jangan diingatkan. Nang diingatkan nang nyaman-nyaman aja supaya hati rindu. Nah, supaya hati rindu. Itu pendernya juga.